Hola chicos y chicas, aquí estamos en un nuevo día de Fart Town, que en verdad es sonidos de pedos. ¡Ah! Se quitó. Se traba. El primero es este. El segundo es este. El tercero. El cuarto. El quinto. El sexto. El 7. El 8. El 9. El 10. El 11. El 12. El 13. El 14. El 15. El 16. El 17. El 18. El 18 es ese. Oh, ese es el 19. ¡Oh! El 20. El 21. El 22. Ay. El 22. Espérenme, es que me revolví. Ay. El 22 es este. El 23 es este. El 24 es este. Ya, acabó eso. Así es que, si quieren hacer una broma a sus amigos, o a sus papás, o a sus hermanos, o a sus primos, o a sus tíos, a quien quieran ustedes, descarguen este. Se los recomiendo mucho. Se llama Sonidos de Pedos. Y no sé, yo lo conseguí en Caca. Y luego en Sonido de Pedos. Bueno, adiós.